mai le Atua i lenei vaega o le aso, matou faalatalata atu i lau afio i le amataina o lenei polokalame, seia oo lava i lona faaiuina. Ia e faamanuia le Atua i ou tagata paia, faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa, faamanuia foi ia i latou o le a matou mafuta i lenei taimi, aemaise foi nisi o i latou o le a maimoaina i se taimi o i luma lenei faasoa faaleagaga. Ia, fai ma viiga o lau afio, fai lea ma taulaga e maualuga ai lou suafa le Atua. Agalelei lau afio ia i lau fanau lenei vaega o le aso, nisi o i latou o lo o feagai ma galuega, ia aemaise o so o se tiute ma so o se matafaioi tonu maota ma laoa, ia i ai Tama lou agalelei, fesoasoaniina i matou uma le Alii i le faasoaina o lou finagalo. Tumau atu ia te oe lou lava viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Amen. Glory. Hallelujah. Ia, toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le aoauli, ia, i totonu foi o Aukilani, ia, i le mea o lo o i ai le tatou Ofisa Tutotonu, ia, o le tatou TV Kerisiano, ia, o lo o tautuaina ai le Atua ma Lona finagalo, ia, i so o se tafa e fia o lenei kelope o lo o tatou nofo ma outou mau ai. Faafetai tele lava, ia, faafetai foi i le Atua, ia, lea ua tatou toe feiloai, ia, i Lona matagofie, e auala i Lana faamalologa, i le malosi fou, o le manava fou, ua Ia toe faaopoopo i lo outou ola ma so matou malosi, ia aua lava ia o le tatou auaunaga faaauau, ia, i aso uma o le tatou savaliga. Avatu le faamalo, ia, i auauna a le Atua, susuga i faafeagaiga o le aufaigaluega, ia, lea sa amataina foi le tatou auaunaga, ia, pei o le susuga i le faafeagaiga ia Fiu, ia, Walesi mai Samoa, ia, aemaise foi o le Tofine ia Mao Ridgway, ia, lea foi sa faatasi mai nei le aoauli i le tatou ai mainu e mamao le ala. Ia, faatasi ai foi ma le susuga i le faifeau ia Tiafau mai Melipone. Ia, faafetai i la outou auaunaga, nisi foi o auauna a le Atua o lo o eseese uma outou aso ma outou taimi ua faaavanoaina ona o le talalelei a le Alii. Amen. Faamalo, faamalo galue, faamalo foi le faamalolosi i le Atua ma Lona finagalo. Fai lava outou ma faamanuiaga, ia aemaise foi o le tino Keriso, le aiga o le Atua. Ia, i lau komeni, o lau faamalosiau, o lau tatalo ma lau tapuaiga, ia, o lo o fai ma faamanuiaga, ia, i le auaunaga. Ia, o nei lava mea uma o lo o tatou faia, ia maualuga ai le viiga o le Atua, a ia sili ona manumaloina ai agaga o Samoa i le talalelei o le Malo o le Atua o lo o tatou galulue ai. Avatu foi le faamalo i le au galulue, ia, mai lava i le motu tele i Salafai, Manono ma Apolima, Tutuila ma Manua, ia, seia oo lava i Upolu, ia, faamalo le nei foi vaega o le aso i le galulue ai, ia, i so o se valaauina, i so o se matata. Ia, viia le Atua, e i ai le talitonuga o oe o le tagata manuia, e te faatafe atu le manuia o le Atua, ia, i so o se mea ua e galue ai ma filifilia e le Atua, e fai oe ma faamanuiaga i ina. Faamalo atu i alii ma tamaitai fomai, ia, o lau aupasi, lau faifaiva, o lau faifaatoaga, ia, o faapena foi le Matagaluega Ofisa o Leoleo, ia, aemaise foi ia o lau falelalaga, a. Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ioe. Na foi ia so o se Matagaluega a le Malo, ia, malo le tauatai, malo foi le faatoatoa i feau ma lausiga, Viia le Atua. I so o se valaauina ua outou galulue ai, ia faia mea uma ma le olioli. Amen. Faia mea uma i le amiotonu o le Atua. Ia le ke olioli lava oe i le Alii, e leai se mea e ke popole ai, leai se mea e ke akuaku vale ai. Aisea? Leaga lea e te faia le amiotonu a le Atua. Faamaoni, ia boss. Amen. Ia, faatalofa atu foi i le susuga ia Leatinuu, tama ia Leatinuu Malofou Mafulu. Ia, ua fai lava foi lau susuga le toeaina ma faamanuiaga e le gata i le tino o Keriso, ia, a o lenei foi auaunaga ua tapena e le Atua, ia, aua le tatou talaiina o le, o le finagalo o le Atua i so o se agaga, ia, ma so o se tagata soifua, ia, o lo o manaomia le faaolataga a Iesu Keriso. Momoli atu le agaga faafetai tele i le tatou aiga mai atunuu e mamao. E lava le talitonuga, ia, o nisi o outou, tulou, ia, e le iloa atu, e le iloa foi e le polokalame outou suafa, ia, ae o lau faasoa ma lau galuega lilo o lo o fai aua le faasoaina o polokalame, e le gata o lenei auaunaga, a o so o se auaunaga o lo o faapena ona aapa atu ai le faaolataga ia Samoa. Faafetai tele i la outou galuega fita. Faafetai foi i le tapuaiga. Faafetai atu i lau susuga le atunuu, lea ua tatou i ai i le faaauauina o le tatou polokalame. A, mai upu o le pese lea e faalogologo atu ai i lenei taimi, a, e lelei lava le Atua. I aso uma. I aso uma, ma taimi uma o le tatou savaliga. A, aso e taugalemu ai ma aso e le taugalemu ai, a, o le mativa, tamaoaiga, faanoanoa, e lelei, e lelei lava le Atua, a, taimi o le tofotofoina, ia, o taimi foi o faigata ma puapuaga e oo mai, pese pea oe i le lelei o le Atua, a. Ia, e faatalofa atu ai i lau susuga le atunuu i lenei foi vaega o le aso, ia, a sau faatalofa foi i le mamalu o si o tatou atunuu o lo o maimoa mai i lenei vaega o le aso. Ia, tai Pastor mo le avanoa. Ia, fia faatalofa atu foi ia le paia o Samoa, aemaise lava le tino o Keriso ma le au faatuatua ma le au kerisiano. Aleluia. O lo o faapena ona aumau i ituaiga e fia o lenei lalolagi. O fea lava ia le atunuu mamao e maua mai ai lenei faasalalauga ma lenei talaiga, aemaise foi o le folafolaina o le upu a le Atua. Amerika, Ausetalia, Middle East, Aferika, o fea lava, Aleluia. Se atunuu o lo o faapena ona e nofoia ai ma e alaala ai ma e saili malo ai ma i nai atunuu, ma te le iloa atu. Na o le Atua lana te silafia ia le nofoaga na e te alaala ai ma e saili malo ai i tua e fia o nei lalolagi. Ia o lenei polokalame ia o lo o tuusao atu pea i le tatou lava gagana. Amene. Ia e faigofie lava ona e silafia ai ma e malamalama ia i lenei foi polokalame, ona o lea e tuuina sao atu lava i tatou gagana. Ia faatalofa atu ai la ia te oe, le uso, le tuafafine, ia aemaise o le tino Keriso, ia ma le au kerisiano ma le au faatuatua uma lava. Aleluia. Fea lava o e papaaao ai ma e afio ai i tuuaiga o nei lalolagi, o even foi si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, faatalofa atu ia te oe, ia i nei itula o le aso. Tatou te le masani i le tino nei se i tulou, ia, a ua avea lava ia le manava o le faaolataga e ala i lo tatou Alii Iesu Keriso. Ia ua tasi ai tatou, tasi ai tatou uma i le suafa lea, suafa lea o Iesu, ia o le suafa lea lea ua tasi ai tatou. E faatalofa atu ai i lenei itula o le afiafi. Ia faapitoa foi se faatalofa i le aufaigaluega paia a le Atua. Foi lea tovine ma lea tovine ma lea tovine o lo o faapena ona galulue ai ma faafailele malu ai ia i tulaga uma foi o le lalolagi. O lea lava ia le atunuu na e te galue ai ma e auauna ai i le Atua. Ia, talitonu lea ua tapena e le Atua lenei vaega o le technology lea ua tatou i ai i le augatupulaga lea ua tatou i ai. Ia tatou te feiloai ai, ia ma e faafogafoga mai ai foi ma e ia tapuaia lenei polokalame ia ma nisi o polokalame. faatasi, ua oo i le taimi tatou te tutū faatasi ai ma galulue faatasi e tau amo le ato laau a le Atua. A, ia aua e tasi lava lo tatou taunuuga. A, tatou te taunuu uma lava ma tatou fale i le Malo lea ua uma ona tapena e le Atua e fai mo tatou tofi. Ia lea e folafola mai e le Mataio e 25. Faatalofa atu ai la ia te outou auauna o le Atua ma outou faletua, ia i so o se itu, so o se tafa o lenei lalolagi, ia o e auauna ai i le Atua. Ia, malo le onosai, malo le faamalosi, malo le faatuatua, ia, i le galuega a le Atua. Ia, pei o si au lea toe faasoasoa atu Pasa i nei itula o le afiafi e tusa ai ma lau saunoaga, toe faapipii atu ai, ia, i le Ekalesia Keriso ma le tino Keriso ma le au faatuatua uma ma le au Kerisiano, ia, i lenei itula o le aso. Ma le agaga faaaloalo Pasa, viia le Alii. Viia le Atua. Ia la ta see atu e avatu se ta faamalo ia i latou o lo o i luga o upega tafailagi. Ia, viia le Alii. Ia ona tatou fai mea faasolo ai loa lea. Ah, faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga ia Nuualuga, Seumanutafa Uali. Alofa Pastor. Malo le galue i lenei vaega o le aso i lau susuga Viia le Alii. Faafeagaiga. Malo foi le faatoatoa i le feau ma le galuega. Glory, hallelujah. Faatalofa atu foi i le susuga ia Tauai Raymond Dominic Ulutui. Viia le Atua. Faafetai le mafuta mai, ia o nai auauna lava ia e le misi i le tele a tatou polokalame. Viia le Alii. Susuga i le faafeagaiga ia Auapaau Ioane Enelico. Faafetai foi Pastor le mafuta mai lenei vaega o le aso. Manuia Pastor. Viia le Alii. Faafetai foi tatalo mai, ia aemaise foi le faletua ia Salape, Tuiatua, le faletua lea le susuga i le faafeagaiga ia Iesi. Masalo le faletua o le i nei e le o malaga aua o le susuga i le faafeagaiga la e i Samoa. Ia o lo o tapuai atu le faletua, ia ke popole. E toe foi mai lava le faifeau pe a malosi lau tatalo. Ia, vave mai foi. E malosi foi le faifeau, ia e fai ma vilivili le faifeau. Ia. Fai ma vilivili le faifeau ma ia alofa tele atu i le auauna a le Atua pe a toe maua se fesootaiga. Faafetai mafuta mai lenei vaega o le aso, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Asera. Ia, o lea la e laina tutusa lava le susuga i le faafeagaiga ia Asera ma le faletua ia Salape, a. Ia. Aua o le faletua ia Faafouina la i Samoa. Ia, a lea sa maua atu i le le ai maino ani leo. Lea e pei lava la lea ua uma mai le fono tatalo a le susuga i le faafeagaiga, a. Matautia le mea lea ua i le faafeagaiga sole. O aga e whakau ka le 20. Ia manatua foi o le Facebook lea ua fuli e le o toe, a. Ia, sao a. Ia, e ia le Atua, aua le Atua. Malo le tapuai. Faavesia le aso, a. Tu le faletua e la e fiafia ma feiloai foi ma nisi o aiga. Ia e leai se mea la foi tatalo matutu ai foi tatou. Malo Pastor. Faatalofa atu le susuga i le toeaina, po o le susuga foi i le alii aoao, ia ia Faavae Ioane. Ia o uso foi i le Talalelei. Sa matou Pastor. Faatasi foi i le laumua, faamalo foi le galue Faavae, alofa atu i le tina ia Velia. Ia, Pastor, o lave tala oe e saunoa foi i le uso ia ia Ioane a. E ese ia le tamalii foi o lenei uso a auauna ma ma si ona faletua a o tatou i mafuta i gauta a. E le ke galo foi ia ia le uso ma le faletua o tatou mafuta a. Ia e faamalo atu me sili na ua faalogo atu i le suafa o le auauna a le Atua na e faatasi mai foi i lenei itula o le aso. Ia faamanuia le Atua i lau susuga Ioane ma le faletua. Alofa atu, viia le Atua. Amen. Ia, lea la fai mai le faletua ia faletua ia faletua Iese a susuga i le faafeagaiga. Mai le ai e le tutusa la ua ma le faafeagaiga leaga e loto vaivai le faafeagaiga. Ia, e leai se matala e fai atu ona e eseese ia tulaga foi o lo o matou i ai ma le susuga i le faafeagaiga. Ia, ae e lelei na lava e silasila ifo le faafeagaiga i lau komeni. Ia, ae viia le Atua, a, lea ou te laga e tutusa lava oulua ma pastor. Leaga e Tusa lua alaalafaga a. Ia, viia le Atua, malo, malo le galulue foi i lenei aso, feau ma galuega e pei ona masani ai. Tina ia Tuasivi, ia, tina le ia Naomi, sole, sole faamalosiau o lenei tina i le tele foi o polokalame e share mai ma, ma maua ai le tele foi o polokalame ona o le, o le tau fai pisi foi o le fanau a le Atua i, i polokalame faaleagaga. Ia ua avea lava le share ma mea ta te maua atu ai ma isi polokalame e ta te le i maua i le taimi foi lea la e sau ai. Ia ma ota toe faalogologo ai foi i le upu a le Atua. Ia avea lava lenei tina ma faamanuiaga, a, tina ia Tuasivi, ia po o tina foi ia Naomi. Faafetai tele lava le tatalo mai foi. Ia, viia le Atua. Viia le Atua. Ia, e talitonuga, ia, lea la a tatou agai i le upu a le Atua i lenei vaega o le aso. Aua ne i galo ia te oe, pe te ua alu alu tatou polokalame ae ua le lava lou taimi. Ia, o le itula e 5 le tatou taulaga afiafi. Ia, o le itula e 6 ia le tatou polokalame ia faia lou finagalo. Ia, ma le tatou Isaraelu le nuu paia. Ia, i le itula e 8 le agai i le afa o le 8. Pe a faapea nei te ua le lava lou taimi e te mafuta mai ai, ia ae o lo o tele ma anoanoai nisi o polokalame o lo o folafolaina ai foi le finagalo o le Alii. Ia, e fai ma faamalosiau, fai ma ma faamalosiaga mo i tatou, ia ona e tele lava luitau o le tatou savaliga ma le tatou auaunaga i le Alii. A misi atu i inei, ia la e i ai isi polokalame o lo o faapena ona e faalogologo i le upu a le Atua, ia ma nisi o polokalame o lo o mulimuli mai. Tai pei la o le tatou taulaga afiafi, ia o le polokalame o lo o tapena mai ai le susuga i le alii faifeau, o le susuga foi i le toeaina ia Taisia Visesio, ia le tatou polokalame e pei ona i ai, ia faia lou finagalo. Ia ma le tatou polokalame lea e tapena e le susuga i le misionare ia Lise. Ia, o lo o tele lava polokalame pe a faapea te ua le lava lou taimi. Ae ia agalelei atu le Atua, tusa ma le upu a le Alii i lenei aso. Ia, Pastor, ia, fai ma agai mai nei pe a fia maua foi se taimi e evaeva mai ai. Ia, lea lava e matala ia tatou ofisa, ia. Ae le toe foi mai le faletua, a. Ae faamanuia tele le Atua, ae o le a tuuina atu loa ma le agaga faaaloalo, ia tamai a le atunuu, ia e tusa ai foi ma le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Glory. Ia, faafetai Pastor mo le avanoa. Masalo o le a tatou agai sao loa i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ona o lea ua matau atu foi ia e utiuti ai foi le taimi lea e totoe, ia e faataunuu atu ai nisi o polokalame lea e mulimuli mai. Ia le alii. Ia a o le a ta oo loa i le ta mataupu. Ia Samoa na ua e silasila ane i ai i le ulutala. O lea na aumai ai ananafi i le mataupu lava lea Efeso e 2, faipula muamua i le fuaiupu e 6, lea sa ma faasoa atu ai, lea na gata mai ai le ma faasoa ananafi. A o le ulutala lea, o Iesu le faaolataga, lea la e tumau lava la le ulutala lea i i i le mataupu lea e lua. O lea la ua o le a amata faasoa atu maua i le fuaiupu lea e 7, ia, ona faauma ai lea i le fuaiupu lena e 22, aua e pau ia o verses o le chapter lea e lua. A. Amen. Ia, o lea na ma talatalanoa atu ai foi lea o ia Iesu o le faaolataga. A. O le o le o le ata lea lea e foi o lea e afifi mai totonu o le tusi lea a le aposetolo foi ia na aumai la ia Efeso. A. O le fuaiupu la e 7, a, se i mea faitau atu ai nai fuaiupu ia e 3 pe 4 ia ona ma faasoa atu ai lea. Lea la la ma faitau atu ai fuaiupu e 7, 8, 9, 10 pe a, ia ona ma faasoa atu ai foi lea. A, taumafai foi lele ina ia tau tupetupe atu foi lele fia faasoa i luga o le lalaiga ma le mea lea na tupu, a, Ia le Atua. Ina ia e taimi ua maea ia le mataupu lea e lua. A, o le a ma faitau atu la le fuaiupu e 7. A, 7, 8, 9, 10. A, ia, ia, faitau muamua atu fuaiupu ia e tolu. A, ia, ia, Ina ia faaalia i tupulaga atalii le silisili ese o le faula'i o Lona alofa tunoa i le agalelei mai ia te i tatou, ia Keriso Iesu, auā o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou i le faatuatua, e le mai ia te outou foi lea, a o le mea ua foaina mai e le Atua, e le ona o galuega, ina ne i mitamita se tasi. Auā o lana lava galuega i tatou, na faia i tatou iā Keriso Iesu, ina ia faia galuega lelei, na saunia anamua e le Atua, ina ia tatou savavali ai. Ia, o le a faitau mai la ma le 11 ma le 12 pasta faamolemole. O lenei, ia outou manatu, sa faapaupau outou anamua i la le tino, na taua outou o e le peritomeina e i latou, o e ua taua ua peritomeina i le tino, ua faia e lima, o ona po ia sa le i ai ia te outou Keriso, sa tagata ese outou i le sauniga o le Malo o Isaraelu. O tagata ese foi i feagaiga ua i ai le mea na folafolaina. Sa leai so outou faamoemoe, saunoa foi ma le Atua i le lalolagi, a o ona po nei, ona o Keriso Iesu, o outou sa vavamamao anamua, ua faalatalataina mai ai i le toto o Keriso. Ia, lea la, o le manino ia o le vaega lea ua faamatala mai e le aposetolo i le tusi lea, lea ua aumai ia Korinito, a, pei o le fai mai, ina ia faaalia i tupulaga atalii le silisili ese o le faula'i o lona alofa tunoa i le agalelei mai ia te i tatou ia Keriso o Iesu. O lona uiga, a tatou vaavaai ai, pei vaavaai le ulutala o Iesu le faaolataga, foliga mai, o lea foi la e tautala ai le fasi fuaiupu lea. A, o ai tagata ia e ave i ai e le aposetolo le tusi? O tagata o nuu ese. O Efeso o nuu ese. A, lea e ave i ai le tusi lea. Lea la i ai mea ia e taumafai le aposetolo foi lele ina ia faamalamalama pea le Ekalesia i le tulaga lea sa i ai muamua latou agamua. A, ae le i afio mai ga Iesu Keriso lea. Ae manatua o le aposetolo, o tua mai o Iesu Keriso na sau ai lana talaiga. A, Amen. Na valaau na totofi mai e Iesu ia le aposetolo, a ua i le lagi Iesu. A, lea la ua sau loa le aposetolo, i le taimi lea ua sau e aumai le talalelei i nuu ese. A, o le manaia ia o le isi uiga o le talalelei lea i i. Lea la uma ma faasolo atu i ai. A, le isi uiga moni ia o le talalelei lea lea na sau ia ma le aposetolo talai mai nuu ese. Tai pei la o Efeso ma Ekalesia uma lea i Asia ma Eleni. A, a o lea la, ua fai mai i, fai mai, ina ia faaalia i tupulaga atalii. Fea tupulaga na? Kasi foi nei tupulaga o tatou i ai. O tupulaga nei o aso e gata ai lea tatou te i ai. Tatou te le iloa pe toe i ai se tupulaga i talaatu a tatou pe leai. Po o le mea na o le pau lava nei o le tupulaga, alu le siitiaga, toe afio mai Iesu, faauma ana folafolaga i le lalolagi nei. A, o lona uiga, e tau mai ai, ina ia ia iloa foi le anoatupulaga nei. A, ona o a? Ona o tatou foi o nuu ese. A, o lea ua leai se Efeso, ua le iloa po o fea mea ua end up i ai Efeso. Ia, a o lea e i ai lava le Ekalesia a Keriso i luga o le fogaeleele lenei e le i aveesea le Ekalesia a Iesu. O lona uiga la, ia o tatou o Samoa, o tatou foi o Efeso. Leaga o tatou o tagata o nuu ese. A, lea tatou te faatali lava ma tatou savavali lava faaleagaga, ina e i ai le taimi e faataunuu ai e foi lea e le Atua ana folafolaga mai Iesu i upu ia, a, i le taimi na o le Atua na te silafia e le iloa e se isi. Haleluia. A, lea la ua faamanatu, o lea le faamanatu mai ai le alofa tunoa lea na ma talanoa atu ai ananafi. A, lea fai mai o le alofa tunoa lea na faaolaina ai, na faatutu faatasi ma Keriso, faanonofo faatasi ma Keriso i mea i fea? I le lagi i luga. A, lea la ua toe faamatalatala mai foi la i lalo o le fuaiupu e 8, auā o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou. Vaai, o le alofa tunoa. A, ae fai mai ia tagata Epeu, a, ma tagata foi lea Isaraelu, o lea na faasalalau nuu ese, e talai atu e Iesu, e ia foi e Paulo ia Iesu na maliu ma toe tu, ae mananao le aualii lena e pelikome tagata i le pau, ina ia ma ia faaolaina ai. Ae le iloa leai, e le faaolaina ai se isi i le mea o le peritome i le pau. A, o tatou ia o tagata o nuu ese, o le loto, a, e le o le pau e peritome, o le loto se i tulou nei afiafi. A, lea la ua faamatala lelei mai, e le mai ia te outou foi lea, a o le mea ua foaina mai e le Atua. O le alofa tunoa o le Atua, o le mea foai fua a le Atua. A, Amen. E leai se mea foi lea na totogi se tupe pe o le a se, a, se faiga na fai ai e tagata le mea lea o le alofa tunoa o le Atua. Na foai fua mai e le Atua ia lona Atalii o Iesu. A, e le i tatou totogia se tau e auiga mai e le Atua lona Atalii. A, po o lona alofa tunoa lea sa i lona alo e toatasi o Iesu. A, sau loa laia i lalo fuaiupu e fai mai, e le ona o galuega ina ne i mitamita se tasi, auā o lana lava galuega i tatou na faia i tatou iā Keriso Iesu ina ia faia galuega lelei na saunia anamua e le Atua ina ia tatou savavali ai. Tasi la lea mea lea e tilotilo i le faitau lea, e le o galuega ina ia mitamita se tasi. O le mea lea e le mitamita ai Iutaia, o le a? O le Tulafono. A, o le fasi faitau lea. A, le mean i galuega ia le fai e Iutaia foi lele tai pei o le mea lea latou te faia tausamiga. A, le tausi ai tausamiga ma le mea lea o le peritome mo mea o le Tulafono. A, o le ata o le Tulafono. A o tatou, nuu ese e leai lea. O le alofa tunoa o le Atua, lea sa i lona alo o Iesu Keriso, lea la ua maua fua e tatou. Foai fua mai. A, Pastor, e mafai ona e faitaua mai le mau lea 2 Timoteo mataupu muamua fuaiupu e 9. Praise the Lord. A, kasi lea mea le mikamika ai Iutaia. A, leaga o le a? Leaga o latou lea e i ai le Tulafono. O latou foi sa fai feagaiga ma le Atua. A, sa leai se tatou agamua. A, le fai mai sa leai se Atua i le lalolagi, sa leai se Iesu ia tatou. A, lea la a oo atu i ai i fasi faitau lea. A, ia, se i fai faitaua mai. 2 Timoteo. Ia, o mataupu muamua foi i pue 9. E tau po le a mea na. Aleluia. O le na faaola mai ia i tatou ma valaau mai i le valaau paia, e le tusa ma a tatou galuega, ae tusa ma lona lava finagalo ma lona alofa tunoa, na foaina mai ia i tatou ia Keriso Iesu talu mai le vavau. Toe vaai la i ai, e le o galuega. A, a o ai? O Iesu. A, le alofa tunoa o le Atua. A, a o le mea lea e mikamika ai tagata, e mikamika i galuega. A, galuega la o le a? Galuega o le Tulafono. La e tausi e latou i aso uma, aso uma, aso uma, aso uma, aso uma. Faapea latou ai e faaolaina i mea na. A, a matua o le tusi e le o aumaia, e le aumai nuu ese. O le talaiga a Paulo e talaiga o le alofa tunoa o le Atua, o Iesu, lea na afio mai ma maliu, ma toe tu. A, lea la ua faaolaina ai i tatou, a, e ala ia Iesu, ina ua tatou talia lea o Iesu i le faatuatua. A, lea e faamatala mai i i. A, ua tatou talia i lo tatou faatuatua, that's it. Simple as that. A, o lo o le mea lea o le tautausi o le Tulafono e 10. A, ae le mafai ona tatou tausia. E le, e, e le maua ai se, e le faaolaina ai tatou. A, aua a tatou tausia Tulafono 10 ae, ae tasi le Tulafono e te le tausia, ua e nofo sala la i Tulafono uma. Aisea? Leaga la e le mafai ona e tausia uma le 10. So e, e te le tausia loa le Tulafono e tasi, a o la e tausia Tulafono e 9. O le iuga o tatou, o le tauai maa. O le oti ala le iuga o tatou. Ae vaai le faaolaina o tatou, a, o le faigofie. A, na o le tatou taliā o le alofa tunoa lea o le Atua lea na fai lona tino e ala i lona alo o Iesu Keriso, lea na sau kaukau i luga o le sa taula. Tatou talitonu, tatou salamo ma tatou talitonu i ai i le taulaga lea. Uma loa. Vaai le faigofie o le faaolataga ia tatou. Ia na ua tilotilo ai ma e silasila i le ulukala lea ua a. O Iesu o le a? O le faaolataga. A. O le a le tatou mea e fai? Tatou talia ma tatou faatuatua i ai. A. Lea ua tatou maua ai le mea tau o le alofa tunoa o le Atua. E ala la ia Iesu lea. Tatou te le maua ai se isi mea. A, o Iesu lava tatou te maua ai. A, tatou te le maua se igoa o se tagata. Tatou te le maua se igoa o se perofeta, se igoa o se tupu. A, se igoa o se aposetolo. Even e aposetolo vaku nei afiafi. A, tasi lava le igoa tatou te maua ai. Na o le igoa o ai? Na o le igoa o Iesu. Le igoa la lea na sau lava le aposetolo talai mai. E talai mai ae keke'e atu Iutaia. A, keke'e atu e le talitonu ai. A, lea la ua e tatou faitau i ai. A, se i tatou tilotilo la i ai foi lea pastor i galuega. A, o le isi vaega lea fai mai e, fai mai, fai mai o lenei ia outou manatu sa faapaupau outou anamua i la le tino, na taua outou o e le peritomeina e i latou e ua taua ua peritomeina i le tino ua faia e lima. O ai tagata ia e tautala i le fuaiupu lea? O lea e tautala ia Iutaia, leaga o latou lea e peritome i le paa. A o tatou la lea e le peritomeina i le paa, a, o tatou la ia e tau e le aualii lea o a, tulou lenei afiafi, o tatou o maile, o tatou o taifau. A, o le vaaiga faa-Iutaia i tagata o nuu ese. A, ua e vaai e le taitai alu se Iutaia se mea i se, se tagata o nuu ese. A, mafua mai lava la i le, i le mea lea. Vaai maualalo lava o le mafaufau faa-Iutaia, ua na o latou lava e Atua i le Atua lea. A o se upu o tatou, a, e lau la tatou e kama ia. A, e lau tulou nei afiafi. O outou o tagata le peritomeina. A, o le tauga lena e tau ai e tagata Iutaia tatou tagata o nuu ese. A, faafefea ona e faailoa, na faamaonia, na finau le mea lea. Na finau e le aposetolo nuu ese, a, ia ma tagata Iutaia i o i Anitioka i Suria. Manatua lea na matou faasoa atu o le mataupu na na ave i Ierusalema, le mea e i ai ia Peteru ma Iakopo ma Ioane, tagata ia sa taupoupuina i Ierusalema i le Ekalesia i Ierusalema. E foi atu le malaga muamua e o atu finau ma tagata. Finau lea, fai mai e tatau ona, ona peritomeina tagata ia i nuu ese lea ua, lea na alu ai le talaiga. A, a oo lava i toeaiina le finauga lea. Ae vaai foi la i ai, e, e, E tau e Iutaia tatou, e lau tatou i le upu lea se i tulou lenei afiafi, o outou o tagata le penitomeina, i le a? I le pau. A, sa faapena mai lava anamua, o le vaai ana Isaraelu ma, ma le nuu o le Atua i tagata o nuu ese. E faafefea ona e faamaonia? E te faamaonia i o le mea foi lele lea na sau ai Koliata e tau ma Tavita. A, lea na alu atu ai Tavita e tau ma Koliata. E manatua le tala a Tavita na fai ai, a, o ai lena, a, Filisitia le peritomeina e faifai ai i le Atua o Isaraelu? Ua vaai e. A, na fai mai ai anamua. Aisea? Aua foi na o Isaraelu ua gaosi le latou feagaiga i le mea lea tau o le peritome, i le va o Aperamo ma le Atua. Aleluia. A. Amen. Ae le i taitai e se tagata igoa ia Mose. A. Ua vaai la, lea ua oo, lea ua oo mai lava i i, lea ua oo i le taimi o le au aposetolo, ua afio Iesu i le lagi. Lea ua talai atu le talalelei i nuu ese. Pei la o le tusi lea ua aumai ia Efeso. A, a lea la e faamatalatala mai e le aposetolo le mea ia upu ia. Aleluia. A, upu ia e faifai mai ai tagata Iutaia i tagata o nuu ese. Ia Pastor, o le a tuu atu i lau susuga po o le a sau faasoa i le vaega lea aua o le tele ia o le vaega lea e totoe i i. A. Ia le Alii, malo le faasoa i lau susuga Leatinuu. Oi, aleluia. O oe foi le tama, e toe faatalofa atu i le tatou aiga po o le tino foi o Keriso o lo o faatoa toai taunuu mai luga o le tatou polokalame. Oi, aleluia. Nisi foi ua lilo atu le vaai, ia, faamanuia atu le Atua. Ona o lea ua manaia le vaega lea ua oo i tatou polokalame. O le, o lou te fia alu atu i le Filipi lea e 3 Leatinuu. Ia, ia. Se i tau faapupula le mea lea e te saunoa ai i le, le faatusaina e le au Iutaia o i tatou. Tagata o nuu ese. Tagata o nuu ese. Ese le, e ese le leaga. Vaai maualalo. Ese le, ia, ese le vaai maualalo o le au Iutaia i tagata o nuu ese. Ae silasila la Samoa i le Filipi lona mataupu e 3, o na na e, na e warn mai ai e Paulo le Ekalesia, na e lapatai mai ai e Paulo le Ekalesia, ia outou i uli, ia outou i e fai amio leaga. E i la le term na e faaaoga e Paulo i ina i le, i le fuaiupu lava na e muamua ma le lua o le Filipi lona mataupu e 3, fai mai la o le, o le aposetolo, ia outou i kata tomeina. O le term na le ke lo e fiu e kau mafaufau po o le a le Le uiga o aua o le peritomeina lea, ia lea ua tatou malamalama uma lava i ai o le o le peritome lea i le pau. E le pau. A o le peritomeina faaleagaga lea ua tatou i ai. Amen. E sili atu la nai lo le le mea lea e talanoa mai ai le au Iutaia. E le faia la le pau se i tulou nei afiafi. Amene. Glory, hallelujah. Lea la e warn mai ai e le e le aposetolo ia le Ekalesia i Filipi, mai ia outou i e ua kata tomeina. Tusa o le matuai leaga o le mea lea e faatusa e le au Iutaia tagata o nuu ese. A, a lea la e warn mai ai e Paulo i i le Ekalesia, ia pei lava ona tuutuulaau atu le tatou polokalame, ua le iloa po o fea o i ai Filipi i lenei taimi. Ua le iloa po o fea o i ai Efeso i lenei taimi. Amene. A lea ua, ua talanoa i le, i le tino o Keriso, i le Ekalesia i Samoa, le Le taimi nei. Le Ekalesia Keriso i Ausetalia, le Ekalesia Keriso i Niu Sila, le Ekalesia a Keriso i Hawaii, a, Amerika, so o se mea lava, Fiti, Papua New Guinea, a, motu o le Vasa Pasefika. O le Ekalesia la lea, lea ua talanoa mai ai le Afioga a le Atua ia te i tatou, ma toe lapatai mai ia te i tatou, ina ia tatou faamalolosi i le talalelei. A, leaga o le, o le, o le, o le itu lea lea na ou fia tau fesoasoani atu ai le atunuu aua foi le faafofoga mai o si o tatou aiga. Ina ia se i tau, o le term lea lea na faaaoga e le aposetolo, a, e fai lava si, si loloto tele o le term lea lea na faaaoga e le aposetolo i i le Ekalesia i Filipi. Na matuai faapupula ai e le aposetolo i le Ekalesia i Filipi. Aua ne i toe amioleaga se isi. Amen. A, aua ne i pei outou o uli, aua ne i pei outou o le puaa e toe foi i le lopala. A, lea la ua tatou omai i le tatou, ia, lea ua e saunoa i le amata mai lava i le fuaiupu e 7 agai i le fuaiupu e 11. A, lea la ua toe faamanatu mai foi e Paulo i le Ekalesia e pei ona e saunoa le atunuu, mai sa faapaupau outou anamua. A, lea ua oo i ai le tatou faasoa e pei ona faasoa atu le tamai a le atunuu. A, mai sa faapaupau outou anamua i la le tino, ua taua outou o e le peritomeina e i latou o e ua taua ua peritomeina i le tino. Ua e vaai ai? O le Iutaia na. O le talanoa o le au Iutaia. Iutaia na ia tatou. Ia tatou. Amen. O nuu ese. A. Ae vaai la i ai le manaia o le faamanatu a le aposetolo, o mea ia ua faia e lima. Mai o ona po ia sa i ai ia te outou Keriso, sa tagata ese outou i le sauniga o le Malo o Isaraelu, o tagata ese foi i feagaiga ua i ai le mea na folafolaina. Sa leai so outou faamoemoe, sa aunoa foi ma le Atua i le lalolagi. Manaia ia. A o ona po nei, mai loa lea o le aposetolo, a o ona po nei, ona o Keriso, Amen. O outou sa vavamamao anamua, ua faalatalataina mai i le toto, le toto o le faaolataga, le faaolataga na tapenaina e le Atua ae le i faavaeina le lalolagi. Le tama'i ma, le toto lea o le tama'i mamoe na fasia, lea e talanoa ai le Tusi o Faaaliga, a, na fasia ae le i faavaeina le lalolagi. Glory, hallelujah. Ua vaai lea i le matautia tele o le o tusitusiga a le aposetolo. Lona uiga, aua tatou te toe popole fua i i talanoa mai a le lalolagi ma o le au Iutaia ma Ma aemaise lava le aualii ia e ola i le Tulafono, a Pastor? Amene. Le mikamika lava ona o le Tulafono. Pe a fua i upu ia foi lele o le mikamika i galuega, o le mea lea e le mikamika ai Iutaia. Amene. Ona o le ola i le Tulafono, ae galo ia latou, e leai ma se isi o latou e faaolaina ai Viia le Alii. i le Tulafono. A, amen. Viia le Atua. Pei la o le tulaga lena le atinuu, e ese le manaia o le o tusitusiga a le aposetolo i le Ekalesia, ia a lea ua ua oo mai lava i lenei augatupulaga o lo o tatou i ai, o lo o ola pea le upu a le Atua, o le Afioga a le Atua, lea ua aoga i le Ekalesia i Samoa. O lea e i ai le Ekalesia Keriso e le i aveesea. Amene. O lea e i ai le lalolagi le Ekalesia Keriso. Viia le Atua. Aleluia. E i ai le taimi e aveese ai le Ekalesia. But o lea e i ai le Ekalesia kemi. Ah. Lea la ua i Samoa, ua i Niu Sila, Amerika, Ausetalia. Ah. Amene. Glory, hallelujah. Manaia tele le faamanatu o le upu a le Atua mo i tatou a. Ae silasila lelei ma le totoa i le fuaiupu lea e 12. O le matua tele lava o le feau lea e taoto i i mo i tatou o tagata o nuu ese. Hallelujah. Fai mai lava le fuaiupu e 12. O ona po ia sa le i ai ia te outou Keriso, sa tagata ese outou i le sauniga o le Malo o Isaraelu, o tagata ese foi i feagaiga ua i ai le mea na folafolaina. Sa leai so outou faamoemoe, sa aunoa foi ma le Atua i le lalolagi. Whaangata ai la ina. Ah, se ka tilotilo i fasi faitau lea. Ia, saunoa ia lau susuga toeaina e. O lea fai mai a. Po o le isi Fai mai sa, faamoemoe. fai mai sa tagata ese outou i sauniga o le Malo Isaraelu. Sauniga la ia lea e i ai le Tulafono. Na o Isaraelu lava e ola ai le Tulafono. Viia le Atua. A, a o se upu i nuu, nuu ese, e matuai leai lava se mea tau o se nuu ese. Lea foi la e i ai ma le latou peritome. Amene. A, o mea la ia lea e tausi e Isaraelu i tausaga uma, i latou tausamiga ia e fai pe tai faatolu i le tausaga. Aleluia. A, Amene. a o se upu i nuu ese, e matuai oti atoa nuu ese. A, ae faafetai la ia Iesu, aua o lea faatoa oso mai loa la i lalo i i le fuaiupu lea, lea la faatoa mention mai loa Iesu. A o mea o sauniga, sa tagata ese tatou. A, sa tagata ese outou i le sauniga o le Malo Isaraelu. Vaai. A, o tagata ese foi i feagaiga. Oi vaai. E leai ma se tatou foi lele ua nuu ese nai ai totonu o le mea lea tau o le feagaiga. Se le i qualify tatou. Ioe, na o Isaraelu ana fai feagaiga ma ma Ieova lo latou Atua. Viia le Alii. A, ia ma Isaraelu ma lo latou Malo. A o tatou, sole, o le matuai zero a tatou. Pei o le, pei o le upu foi lea faa-Peretania o le, o le nothing, a. Ioe. N-O-T-H-I-N-G, o le nothing, a. O sa matuai no thing a tatou. Ia. Ua sa matua fua mo aako a tatou i mafaufau o tama ia. Ioe. Ua i moe ai lava le moa ia tatou. Viia le Atua. O le manaia o le mea lea, a, fai mai sa tagata ese a tatou anamua. Aisea? Mafua mai la i mea ia. A, sa tagata ese tatou i sauniga o le Malo o Isaraelu. A, sa tagata ese i le a? I feagaiga. Aleluia. Sorry. Faafetahi ia Iesu, sorry. Praise the Lord. Lea. A lea le ulukala lea. Lea la tatou oo atu i ai. A, mea na tatou te faafetaia ai ia ia Iesu. A, a o tatou mai anamua, ia lena. O matuai moe ai lava le matua moe a, matuai leai ma se mea e tasi. Aleluia. A, sole, afio la e sole ia tatou sole. A. Sao i le auauna a le Atua le masani foi ona mai sau ana faasoa i luga o le upega tafailagi. A, ese le le manaia o le o le upu a le Atua ma le ma le statement la lea faifeau pei ua ua e e e e tautalagia e faifeau foi lele ona o le o le finagalo o le Atua ina ia aumai le amiotonu a le Atua e ola ai tagata ma ia savavali ai tagata i le amiotonu a le Atua. O le tele la o taimi foi lele i sau i faamalosi ai faifeau, pei e end up ifo talofa ia tatou a. E moni ma faamaoni, aua aisea? Ae ana leai Iesu. Ae ana leai le faaolataga atoatoa a le Alii. Ia vaai ai le faiga o tatou e tama ia. Matuai fuamoa aako lava se i tulou tatou i tama ia ma latou mafaufau. O taifau. Amene. O le tauga lena na tau ai e Isaraelu ma le nuu o le Atua ia tatou tatou ese. Aleluia. O tatou o taifau, o tatou o maile. A, a tilotilo foi la i le fasi faitau lea, sa, sa leai se tatou. A, i, i aso anamua. Ae vaavaai foi la i le faitau atu le isi vaega lea o le fai, fai mai, Sa aunoa foi, sa leai foi so outou faamoemoe. Aleluia. Kua ai no hope at all. Nothing. Kua i e kisi a se mea ka o se faamoemoe o kākou. So e le e kisi faapea, kua e kisi lapoa. Ia le alii. So le ka fifi. Kua i leai ia ma se kākou. Ah, na le faitau atu i. Ah, Ia le alii. Ka whakaese i sauniga o le Malo, ah, e oo i feagaiga, a lea ua koe fai mai ma koe leai se faamoemoe. Ia le Atua. A o ai la le a tatou faamoemoe i ai pe afai ua leai se faamoemoe i O i tatou te iloa ai le tele o le alofa o le Atua. E le faailoga tagata le Atua. Kai pei la o le mea lea e fai e lona nuu. Amene. A, e pei o le mea lea lea e fai e le nuu ia. Filifilia o le Atua le mea lea i tagata o nuu ese. A, se faitau atu pea. A. Fai mai, saunoa foi ma le Atua i le lalolagi. E le iloa e le lalolagi, sa le i ai. Pau lava le mea lea ou te talitonu sa i ai le Atua na o lona nuu. Aleluia. Na o le Malo o Isaraelu. A, le nuu lea sa faia latou feagaiga ma le Atua. A o tatou, Kua misi atoa tatou ma le Atua. A, kua leai ma se mea. Kua leai ma se mea se tasi i nuu ese. Kua misi le vaa. A. Sole, ou te le iloa faamatala le mea lea ua oo i ai. Amene. A, Ia le Alii. E matua le tusi lea e aumai ia Efeso. A, Aveese la Efeso ae tuu ai tatou. Tutusa lea tatou ma Efeso ma isi atunuu uma. Sa matuai leai ma se mea e ono qualify ai Samoa. Hallelujah. I ana mua, fuafuaga a le Atua. Lalo la le fuaiupu lea la ma oo i ai, lea la faatoa vavala mai ai loa le avanoa mo tatou. A, ia, a o ona po nei, ona o Keriso Iesu, o outou sa vavamamao anamua, ua faalatalata mai mai ai i le toto o Keriso. Ia tuu atu loa i lau susuga Pastor. Ia le Alii. Wow. E leai lava se isi mea na maua ai le tatou faaolataga atoatoa. Aleluia. E le o le toto o manu. Amen. E le o le toto o oti. A o lona lava toto. A le manino le Afioga Paia a le Atua. O i tatou sa vavamamao, a o lenei ua ua faalatalataina mai ona o le toto o Iesu Keriso. Le toto lea na na tapena ai le Atua e le i faavaeina le lalolagi. Amen. Leaga o le, o le, o le mea lea na tapena ai le Atua e le i a, e le i faia le foafoaga, e le i oo mai le, le lolo, e le i oo mai le pau o le tagata le Atamu muamua. E leai se mea tau o se Atamu ma se Eva. Si, le mamao o le silasila a le Atua, a, le mamao o le tofa a le Atua, aisea? Leaga e faaletonu ona tagata. A, lea e oo ai i le, i, i mea o le nofoalii na ia faia i agelu, lea foi lava na faaletonu ai le agelu. A, na silafia lava la e tama, ua leva ona sau le tama lea e taa i lalogina. Ioe. A manatua, a tatou tilotilo nei i ai foi lele i le tala pe a tatou nofo ma fetuutuunai foi lele. Ia le. Na mua o a manatua a tatou vaavaai i ai, pe pei ona fai mai le faaaliga lea na tau le taua le a faiaina loa lea, fai mai la na lafo ifo i le lalolagi, a, mai na lafo ifo i le i le mea pogisa. Tusa la e lafo mai Satani, e le i faia e le Atua le lalolagi. A, o lea sa fealoaloai solo i le, i le pouliuli, i le atmosphere. A, e leai se mea na, na tu ai vae o le tama lea pe sa land i ai pe a. A, o lea sa fealoaloai solo i le atmosphere lea ae manatua, o le taimi lena o la e nunumi le lalolagi. E le i faia e le Atua le, a, o le mea la na nofo ma mafaufau i le mau lea pe fai mai muamua pe teu i le mataupu muamua, lea na tapena e le Atua la, a, ia le, ia le, ia le taulaga lea mo le faaolataga, la ua silafia e le Atua. A, fai e le Atua le lalolagi, ia a la e taamilomilo le tama lea. Amene. Tilotilo mai loa le tama lea, lea ua i ai ia siugaalii lea, ou te iloa po o fea le nuu e aumai ai. Amene. O lea ua i ai i i, ia sau loa ma le tama i i, lea ua maua le mea e sau i ai. A, a o lea sa, sa taamilomilo i le pouliuli, aua leaga lea na lafo mai lalo, mai na lafo mai lalo o le lalolagi. A o la e le i faia le lalolagi, o la e pouliuli. Ia le Alii. A, fai mai lava le tala o le Tusi Paia, fai mai ina, ina ua faia le lalolagi, fai mai ona fegaoioiai lea o le agaga o le Atua i le Alikitai. A, o le agaga o le Atua lea na, a, Ia le Alii. fai ai le, a, Amen. ma in order ai le lalolagi ma mea uma. Ia le taimi lena la e lele solo lava le tama lea ma tilotilo mai le matamata po o le a le mea a le Atua lea o le a fai. Aleluia. Amen. Na ona uma lava na fai ia le ia le kologe o le a o le lagi. Toe tilotilo atu i gata ia, ia lele ifo loa ma le tama i i. Amen. Leaga ua leai sona avanoa i le lagi. A, lea fai mai ua ona tuua lea the place of authority. Amen. Lea fai mai ai le tusi a Iuka lea le half brother a Iesu. Ua latou tuua le nofoaga na tofi e le Atua e nonofo ai i ina e auauna ai i le Atua. Faatoa latou tuua la le latou, a, le la best place, a, ona o le, o le malosi tele o le fia Atua o, o le tagata lea o Lusifela. Ia le Alii. A, ia lea la ua, ua lele lele lele, ua fiu e lele lele, sue se mea e tu ai e le, a, ia ua fai atu loa e le Atua le, le lalolagi ia lele mai loa ma le tatou uso faaleaga loa le tagata. A, pei se auga koe faaopoopo atu Ia le Alii. Pastor ua oo i ai lau saunoaga. Ia le Atua. Ia le Atua nei afiafi. O le isi mea manaia lea i i le i totonu o le fuaiupu lea 13 lea tino, mai o outou sa vavamamao, lea la ua faatasia loa e le Atua ia Iutaia ma nuu ese. Aleluia. God reunited the Jews and the Gentiles. Aisea? Ona o le finagalo lea o le Atua. E le i maliu la Keriso na o tatou o nuu ese, pe na o Iutaia, le faamaualuluga i le aualii ia. A lea na maliu a Keriso mo tagata ola uma lava. A, lea le manaia o le tapenaga a le Atua lea e aumai i i. Take loa le maufaga lea Ioane 3, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua iā ai? Lalolagi. Ia, e le e le o Isaraelu, a. Aleluia. E le o Samoa, e le na o Samoa, e le na o Isaraelu, e le na o Amerika, e le na o Afelika. A. E le o, e le o na o tagata foi po o le au kerisiano po o a. Ioe. O la e fai mai o le lalolagi. A. E le i taitai ai se mea tau o se kerisiano. Ia. A foi lea faatoa maua i Antioka le mea tau. Viia le Alii. Agasala tagata uma. Amen. Si pei o le isi la lea mea manaia lea i totonu i i le fuaiupu lea. A, ua matuai ua faatasi ai e le Atua nuu ese. Ia. Ma ona, ma ona tagata. Ia, ma lona nuu. Filifilia, a. Leaga o lona nuu na ia faifeagaiga ai, a. O lona nuu na ia na fai ai ana sauniga ma ana mea uma lava. Ia, ia. Lea la ua faamafola mai le aao o le Atua. Ia tatou lea na leai se tatou avanoa pei ona fai mai le fuaiupu lea i luga atu. Sa leai se tatou avanoa, a lea ua tatou maua lea, maua le leleiga, maua ia le tatou avanoa, leai, aua sa leai se tatou faamoemoe. Ioe. Vaai lea i le faatamala tele o le aualii ia, lea la ua maua atu ai ma le tatou avanoa. Ioe. A la e keke'e lava. Amene. La e la e le i Salamo e oo mai i le taimi lenei. Viia le Atua. Pei o le, o le, le isi lena mea lea ou te vaavaai atu ai i le fuaiupuga e 13 a le tino. Ia, ia. Le manaia ia o le, o le mea na e i ai ina i le outou sa vavamamao, a ua faalatalataina mai ona o le a? Pau la lea o le mea e mama ma magalo ai so o se tagata. Po o le perofeta, po o le, po o le a lava le ituaiga tagata. E leai lava se isi mea e mama ma magalo ai agasala a tatou, ua na o le toto o le Faaola. Toto o Iesu. Toto o Iesu. Manaia tele. Mai le faa-Peretania fuaiupu mai, But now, in Christ Jesus, you who formerly were far off have been brought near by the blood of Christ. E le o fai mai la o se toto. Ia, o se povi po se a, po se mamoe, po se pulu, a. E le o se koko se magu se i tulou. Aleluia. A. Amen. O le toto o le alo pele toatasi o le Atua. Aleluia. A. O le makuaʻi manaia lava. Amen. Pastor, ou te fia foi lele, e i ai le mau le i le Eperu e 10. Ia le alii. A, o la e tautala i ai Iesu. A, na malie ai Iesu e sau e fai le mea lea. Ia. A, fai mai ou te faafetai atu iā oe i le tino na e faia mo au. A, leaga e te le i finagalo i poto o povi ma oti ma mamoe ma a, ae faafetai ona o le tino na e faia mo au. A o au, o le a ou alu e fai lou finagalo. O le vaai e. Amene. Na matuai malie ai Iesu lea, e sau e a? E sau e osi le taulaga. Aua o koko mamoe ma oti ma mea ia sa fai i aso uma, aso uma ma tausaga uma, e le i mama ai agasala a tagata. A o lea faitau la, Pastor ua maua. A o faafetai na ofo mai ai Iesu e sau. E sau e a? E sau e fai le finagalo o lona tama. Le i le le Eperu lea e 10, a Pastor, na e fai mai o taulaga ia o koko e le i fiafia, e te le i fiafia i a, i koko mago ma povi ma pulu ma mamoe ma a, ae ou te faafetai atu ia te oe. Ona o le tino na e faia mo au. O au foi, lau e totonu o le Tusi Taai. Praise the Lord. O au foi, o le mea lea ou te fai atu ai, o lau alu e fai lou finagalo. Amene. Aisea? Ona o le alofa la ia te oe tagata o nuu. Aleluia. Amen. Ua e vaai ai le, o le matautia ma le alofa o Iesu. Ana leai se Iesu, ah, e matuai leai se tatou. Ah, o le a la le mea tatou te mafaufau ai uma tautau foi se igoa o se isi tagata. Amene. Ah, o le toto o ai lea na, na magalo ai a tatou agasala? O le toto o Iesu. O le a la le mea e te taua ai fua le igoa o se isi tagata? E le o se toto o se tagata leaga o le toto o le tagata o le toto agasala. Ia le Alii. A, a o le toto mamā ma le toto taua o Iesu Keriso, lea ua mamā ai lou toto o oe na e te maimoa ma e matamata mai, ia mamā ua foi toto ma pastor. Praise the Lord. A, ia pastor, na i le mau na, lea ua toe, toe tau atu ai lou mafaufau, na ofo ai Iesu e sau. Amene. A. Amen. Glory. A o ia taulaga na faamanatu ai agasala i lea tausaga ma lea tausaga. Auā e le mafai ona aveeseina o agasala i le toto o povi poa ma oti. Amene. O le mea lea ua fetalai mai ai o ia i lona maliu mai i le lalolagi. Glory. O Hallelujah. manu fasia atoa ma taulaga ua, ua le finagalo i ai. A ua saunia e oe le tino mo au. O taulaga mū ma taulaga mo agasala ua e le fiafia i ai. Ona ou fai ane lea, le Atua e, silasila mai ia, ou te alu atu e faia lou finagalo, ua tusia au i le Tusi Taai. Ua muamua ona fetalai mai, o manufasia, o taulaga foi ma taulaga mū, ma taulaga mo agasala ua e le finagalo i ai, ma e le fiafia i ai, o mea ua, o mea ia ia ua faia e tusa ma le Tulafono. Ona toe fetalai mai lea o le, o le Atua, Silasila mai ia, ou te alu atu e faia lou finagalo. Ua aveeseina ai e ia le mea na muamua, ina ia faatumauina o lona lua. Amene. Wow! Noa ai le manino o le mauga a, Pastor. Mai lea i le fuaiupu e 10 le tino. O le finagalo lea ua faapa'iaina ai tatou i le taulaga i le tino o Iesu Keriso na fai faatasi. Amen. Glory. Aleluia. Tatou faalogo la i le mau lea. A. Aleluia. O, o, o ai le tautala i upu ia? O Iesu. Aleluia. A, o Iesu aga tautala i upu ia. A, lea ua fai atu a e lona tama, a, faafetai ia ua e faia le tino ma mo au. A, a o taulaga ia, ke le i finagalo, e le i mafai ona aveese ai agasala tagata. Aleluia. Ae faafetai ia tama mo le tino lea ua e faia mo au. Ae lau alu e fai lou finagalo. A. Amen. Mafua mai se ona o le alofa la o Iesu ia oe na e te maimoa mai ma maua. Aemaise tatou tagata o nuu ese. Aleluia. A na leai se Iesu, a na leai le taulaga lea na sau Iesu fai, pa, ma o le taulaga mulimuli foi lea. Amene. Te taulaga lea na maliu ai Iesu i luga o le sataua, o le taulaga mulimuli lena. Praise the Lord. Faafia na fai? Na le kasi ia. Amen. Na le kasi ia le taulaga. Aleluia. Ma o le taulaga mulimuli foi lena. A, e le i ai se isi taulaga i tua mai o le taulaga lea. A, leaga o le taulaga lea o le a? O le feagaiga fou lea i le koko paia o le tatou Alii o Iesu Keriso. Lea la ua magalo ai tatou, maua ai le toatoa avanoa o tatou tagata o nuu ese, tatou te ulu atu ai loa la i i. Aleluia. Amen. Ia Pastor, tuu atu i lau susuga po o le a sau, aua o lea o le a uma ea, o le a sau faamalosi ai i vaega lea. Viia le Atua. Manaia tele le mea lea ua oo ai tatou polokalame, lea ua tatou i ai i le fuaiupu lea 13, a, i le matautia o le, o le toto lea o Iesu Keriso, le, le malosiaga lea o le, o le faaolataga. Atonu la ai ua galo i le isi kerisiano ma le au faatuatua le malosiaga lea o le toto o le faaolataga, le toto lea a Iesu, o Iesu, o le tino o Iesu Keriso. Faafetai le Atua, lea ua toe faamanatu mo tatou. Aua ne i misi lau tatalo, misi lau faafetai, misi i au faatoga uma mo le Alii, le toto lea. O lea lava la o lo o exist ai le malosiaga o le toto lea. Amen. Glory. Le atunuu, aemaise foi lau faafofoga mai Samoa. Glory. Hallelujah. Mai ai le taimi na maliu ai Iesu e oo mai le taimi lenei, o lea lava e ola le malosiaga o le toto lea. E leoleoina ai oe, e puipuiina ai oe, e saogalemu ai lou aiga. Mea uma lava. Ae manao foi e faamagaloina au agasala, toto lea o Iesu Keriso. Malolo ai se maa. Amene. Malolo ai le maa. Viia le Atua. Glory, hallelujah. O le toto foi lea o le leleiga. Ia, gau e maua tonu mai lava Pastor le mea lea ou te, lea ke nofo maua faauma ai. Ia, ia le Alii. O le a, o le reconciliation. Le, le, le i totonu i le mea lea. Ia Lea le ua Atua. maua mai e Pastor. Le mea lea ua mafaufau Pastor, ae alu lava oe, viia le Atua. Leaga pe tau faatonu ea pe faafa le upu na i lalo ifo i upu ia ma uma atu ai ia ma le tusi. Ia, ia le Alii. Te iloa ona o le tatou taimi i le atunuu. Lea ua tapena mai le susuga o le faafeagaiga ia Fiu mo le tatou taulaga afiafi. Ia, viia le Atua. Samoa, e le o lou taimi lenei. E le o lou afiafi lenei. Lea ua e toe faafofoga ma e toe faalogologo. E le o mavae le mana o le toto na tafe mai luga o le satauro. Amene. E le o mavae le mana fai vavega o le toto lea na ia, na ia aumaia oe mai fafo o le lotolotoi o le agasala. Glory, Na hallelujah. ia aumaia oe i fafo mai tigā ma puapuagā. Na ia aumaia oe i fafo mai le faafanoga. Lea ua ua oo i ai le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Ae o le a tuuina atu ia minute ia e totoe i le tama ia Leatinuu e na te sum up ina ai le tatou faasoa. A faapea foi e toe faauma atu taeao ia le vaega le toe fuaiupu e 14 agai le 22. Ia ua manaia foi. Ma te le tuua le avanoa e alu Samoa. Ma te le tuua le avanoa e alu. Aisea? Leaga i luga o le polokalame toto o outou ia faalogologo i le upu a le Atua. Praise the Lord. Hallelujah. A o lau filifiliga ma lau faaiuga, e faaolaina ai oe ma lou aiga. Amen. E toe tapena ai oe ma lou aiga. E te toe maua ai le a? Le leleiga lea ma le Atua. Pau lava lea o le mea tatou te maua ai le leleiga ma le Alii, ua na o le toto o Iesu Keriso. Glory. E le silasila mai la le Atua ia tatou, ae silasila mai le toto o Lona Alo pele. O lo o faapena ona tatou faatuatua i ai, o lo o kavaina ai tatou, maua ai le tatou avanoa. Ae o le a tuuina atu le tama ia Leatinuu, ia e na te sana saunoaga mulimuli, ia e faauma ai foi le mea lea ua tatou i ai i le taimi lenei, ia ma faia se tatalo mo tatou i lenei afiafi. Ia le Atua pau lava o sa'u lapataiga i le i le sauniga lea, a, leaga o lea e faamanatu pea lava e le tino o Keriso i taimi uma, a, o lau la fautuaga foi lea mo le au kerisiano ma le au faatuatua uma lava ma le tino o Keriso, Ia le Alii. Faamolemole, aua e te taalo i le sauniga lea. Ia le Atua. Leaga o le sauniga e paia ma kiga ai Keriso i le satauro. Ia le Atua. Ou te iloa ua outou gafefe Iesu e alu i le satauro. A, a o le sauniga lea, o le sauniga e paia. A, paia e le taalo i se isi. Fai mai lava le aposetolo o Paulo ia Korinito, Korinito muamua mataupu e 11, ai te le i ai ma e inu, ia e suesue ifo lava oe ia te oe, ona e ai ai lea. Leaga e toatele tagata ua ai faaletatau. Ia. A, ia pau lava lea o si au fesoasoani mo tatou faauma atu ai Amene. lenei afiafi. Examine yourselves before you partake the body and the wine. A, o le ata o le tino paia ma le toto paia o Keriso, lea na, lea na osi ai le taulaga ina ia magalo ai oe na e te maimoa ai, ia ma maua foi. A o si au fesoasoani lava lea ua Praise God. faauma ai nai minute ia. Ia le Atua. Atua. Ia o taeao, pe aulia le alofa o le Atua, ia o le a faauma atu ai isi vaega, tau faamatalatala atu ai le reconciliation, lea na tapena e Iesu. I, ia a o le taimi nei, afai e te fia talia le upu a le Atua ma le Afioga Paia a le Atua e fia talia ai Iesu lea, a, le faaolataga, ia sii ane i ai ia ou lima, ia ma lou loto i le faatuatua i le afiafi lenei o le a fai se tatalo puupuu, ia mo oe lena, ia ma i tatou uma i lenei afiafi. Tatou tatalo. Lo matou Tama o i le lagi, faafetai mo lau upu lea ua ou faalogo ai i le afiafi lenei. Amene. Ua ou salamo, ua ou iloa ma ou malamalama. Aleluia. Ia o au o le tagata agasala, Ioe na Tama. maliutiga ai lau afio i luga o le satauro. Na maligi ma masaa foi lou toto taua, lea ua faamagaloina ai au ma au agasala uma. Ua ou talia lau upu ua ave lau afioga i le afiafi lenei Tama, ina ua ou salamo ma ou iloa o au o le tagata agasala. Aleluia. Agaga Paia afio maia ia faamalosia pea au ma faamanatu Yes, mai ia Lord. te au lau tautinoga lenei afiafi, ina ia ou tumau ai seia oo i le aso na e folafola mai e te afio mai ai Aleluia. ma siitia lau Ekalesia. Tama Faafetai ua Iesu. matalo i le afiafi lenei lau faamalologa, Faafetai ia Agaga pai atu Paia. pai ane pai ifo Ioe le Atua. i si o matou nuu, si o matou aiga, ia i totonu o maota ma laoa i lenei afiafi, aemaise o totonu o falemai, nisi o lo o nofo sala i le falepuipui, ia oo atu i ai le faamalologa o lau upu i le afiafi nei i o Aleluia. latou tino mafaufau, sili i lau faamalologa Ioe faaleagaga Tama. o le matou Atua. Ia faamagalo i maua o au auauna se Yes, upu ua Lord. ma tautala i ai ua le tusa ma lou Aleluia. finagalo, faamagalo Amen. mai i maua o au auauna. Faamanuia Pastor Mike ma lenei auaunaga, faamanuia lau auauna ma le faletua o lenei Ekalesia. Ia, ia foi atu lava mea uma i lau afio Tama i lenei afiafi. Ia tele ma maualuga se viiga o lau afio nei ma aso uma, e oo atu i le faavavau e faavavau e faavavau lava. I lou igoa Iesu ua matou tatalo ma valaau atu ai nei. Amen. Amene ma amene ma amene. Aleluia. Praise the Lord. Ia, faafetai tele Samoa, lea ua tatou i ai i le faaiuga o le tatou polokalame o Iesu le Faaolataga. Ia, talitonu o le aso a taeao o le a toe faaauauina ai. Ia, aua ne i MCia le itula e 5, tatou faiga taulaga. Ia, ua tapenaina e le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Alesi, ia, o le tatou Ekalesia o le Word of New Life i Samoa. Ia, ua lava ia le tatou taulaga afiafi i le itula e 6, ia, ua tapena mai ai le susuga i le faifeau ia Taisia mo le tatou polokalame ia faia lou finagalo, ia ona taualuga lea i le susuga i le misionare ia Lise Afilemaiava, ia i le tatou polokalame o Isaraelu le nuu paia, ae mea tau nei, le susuga le toeaina ia le atunuu malo fou ma fulu, maua te alolofa tele mo outou, ona o Iesu Keriso. Amene ma amene. O le faaolataga lea ua maua ai se leleiga ma lou Atua. Faafetai Iesu e i lau pule lea ua tatou tetele. I lou alofa lea ua ou sapai ai nei. agasala. Fakafetai Iesu e i lau pule lea ua tatou tetele. I lou alofa lea ua ou sapai ai nei, tatua eleele. I le ola faafouina ma lou tamaoaiga. O lou viiga lea ua ou pese ai nei ma faamanuina. E ui lava i sou nei faatauvaa, e taumafai lava e mulimulitai i ou ala. I le tele o taimi e savali ma pau ai, e taumafai atu i luga le Alii e faamalosi mai. Ua na o oe tomai ai se ua vaivai. Fakafetai Iesu e i lau pule lea ua tatou tetele. I lou alofa lea ua ou sapai ai nei, tatua eleele. I le ola faafouina ma lou tamaoaiga. O lou viiga lea ua ou pese ai nei ma faama.